Iha ámbitu selebrasaun troka tinan tuan ba tinan foun, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha nia diskursu hateten, tinan 2026 oportunidade ba timoroan hotu hamutuk luta hodi dezenvolve rai ida-ne'e atu hadi'a povu nia moris. Konvida povu tomak. Labele haluha. Iha tinan 24 ne'ebé difisil tebetebes iha funu laran, ita nunka lakon esperansa. Agora, tinan mai ne'e, ita atu halo tinan 24, iha funu foun ida atu dezenvolve rai ida-ne'e, atu hadi'a povu nia moris. Iha tempu atu sala, nunka sala-na'in, mas tempu atu hadi'a. Iha tempu atu bosok an duni, iha tempu atu nakloke an. Tanba husu dehan atu halo reflesaun, atu ha'u hakarak hatutan de'it saida mak ohin amu temi tiha ona, hodi ita temi dehan katak atu halo reflesaun ne'ebé di'ak, tenke hahú husi ita ida-idak, husi komunidade ida-idak, husi grupus ida-idak, grupus intelektuais, grupus de emprezárius, grupus de ida-idak, hanoin ba iha tempu. Tempu atu hahú fila fali. Se di'ak ona hadi'a liután, se la di'ak korrije. Hakotu tinan 2025, la kleur tan. Iha oras ida, oras ida, ho balun nia laran. Ita atu enfrenta tinan foun ida. Hahú fali futuru, hahú fali iha dia 1 de janeiro 2026. Tanba ne'e, ho hanoin sira ne'ebé ohin ha'u lee, ita ida-idak buka sente an ba, buka haree didi'ak ita-nia hahalok, ita-nia hanoin. Karik mak halo sala iha tempu atu terus nian. Maibé mosu tempu tinan mai ne'e atu ita bele ksolok. Ohin mós amu temi esperansa la lakon. Ne'e duni. Iha ita-nia vida. Ha'u ko'alia ida-ne'e tanba hamutuk ho inan-aman sira, labarik-oan sira, ida-ne'e ba Timor tomak, povu tomak. Ita reziste tinan 24. Ita agora iha funu foun, funu atu dezenvolve ita-nia rain. Tinan mai ne'e, ita atu halo tinan 24. Tanba ne'e mak iha tempu, iha tempu atu hanoin buat sira-ne'e hotu. Hodi ita ida-idak, liuliu sira ne'ebé kaer servisu atu servisu tan ne'e. Hanoin ba. Hanoin ba saida mak ita halo to'o ona ohin. I saida mak ita haree dehan atu halo hahú iha 1 de janeiro. Hanoin, ida-idak hanoin ba. Ita hotu, povu tomak. Iha tempu atu ko'alia, iha tempu mós atu nonook. Iha tempu atu hadi'a, iha tempu mós atu soe. Iha tempu atu kuda, no iha tempu atu soe. Prosesu hotu-hotu la'o tuir ida-ne'e. Tempu ida mai fali hola oportunidade foun. Iha ámbitu selebrasaun ne'e, iha reflesaun ba sarani sira, no Primeiru-Ministru atribui prémiu ba manán-na'in prezépiu sira ne'ebé kompete iha kompetisaun harii prezépiu ne'ebé realiza iha Palásiu Prezidensiál. Lamberto da Silva, Marcelina da Costa, GMN.